Tamuko si class eyo kuso babone no manyete nga ningwanchete ye no manyete amaina ye neri saseli koyo monyo moyono timanyete gose mosuko no rangite birengere yo gosange sumwengite inyora na toigwana nete korwanchero mwanchiona abasani bane na beraike bonchoke babone ka kyo bairoke koranche ka kimwe siko bisoboketeri yandamani ebitu mabyo sinababira teko kabo bwancha ni byansi bikoreke na yora gari menye gose nkwende ndero moyo bwana babini ke mutone na yori meye koro yane togendare na incho mwanjone ebyogo yogore bwana babini ke mutone na yori meye koro yane togendare na incho mwanjone ebyogo yogore bwana Yanuria ukwaga chamaye negotebe watamaroro nisako banyumba mwaye mburani gego iziko ya yarose tige chicha kiaye ke ya